Wel, o Aberdaron yn y gogledd, i'r gorllewin, i Lanelli, ac i barc ystradau. Trefniant T. Vincent Davis o Sosban Fach. Dwi wedi canu hwn dros Ewrop yn ffordd. Ond dwi'n credu bod fi'n iawn i weid, so bod fi erioed wedi canu yng Nghymru. Felly dwi'n gyfarwydd iawn gyda cyflwyno Sosban Fach ac ceisio egluro beth yw ystyr y geiriau i gynulleidfaoedd di-Gymraeg. Ond wrth gwrs, i ni fel Cymru, dyn ni'n deall yn iawn beth yw ystyr y geiriau. O, dyn ni? Mae bismerian wedi brifo a dafydd y gwast ddim yn iach. Mae'r babian y cryd yn crio a'r gath wedi sgramo Jonni Bach. Sosban Fach yn berwi ar y tân, Sosban Fawr yn berwi ar y llaw. A'r gath wedi sgramo Jonni Bach. Dai Bach yn sojwr, Dai Bach yn sojwr, Dai Bach yn sojwr, Bach o tei gris e mas. Aeth hyn Barry Jones i ffair y cairau i brynu set o lestri de, ond mynd i'r ffos aeth Mari gyda'i llestri trwy yfed gormod lawer iawn o de. Sosban Fach yn berwi ar y tân, Sosban Fawr yn berwi ar y llaw, a'r gath wedi sgramo Jonni Bach. Dai Bach yn sojwr, Dai Bach yn sojwr, Dai Bach yn sojwr, Bach o tei gris e mas. Sosban Fach yn berwi ar y tân, Sosban Fawr yn berwi ar y llawr, a'r gath.